along non lo kacharli sitame hala lo han theng lang kachojor atumsi kachobor-isi amethang methang api apo atum kachobor-i ajoinesi pini Karbi Anglong along ke kacharli aphrang kedam de. Karbi Anglong Autonomous Council pen non ningkan 10 ningkan 15 konane school mesen ahem kekim dolo ma? Chepaklangtha. Kecharli avarsai government a-school, government a-school mesen konane kekim dolo ma ho? Pini nanglitum, nelitum nangtheklong ke seta school ahem kimke sitame nanglitum la hor adukan abang lote non ke tharlon isi te hor adukan do, dak pen tharlon hini lote hor adukan lote arvi ar-e dosek. Lahelo ma Karbi Anglong Autonomous Council atum keja a-order dolo ma? Nangtum petrol pump abang lote humrui do. Te Karbi Anglong development lo ma la? Riso ejang atum ladak nang, kopilo nanglitum non hor adukan bibar Diphu along ke hor adukan langle te lang thai bi. Pini ante netum youth section atum, unemployed atum, dak pen kopilo netum a-knowledge nanglongpo ke laso ahor kenam aphrang ke arlosomar atum hor adukan amahang arjap ren pen hor kenam thekdun longle. Pini labangso a-BJP a-government nangkechari pen, non ke freedom kepi pen, so-arlo atum ta non ke hor kenam ke non ke, ho, hala pinso atum aphansi nang aphi pu dodun thulongle. Halaso alar ke nanglitum education system abang, education system abang, lo kacharli, school ahem le nanglitum mesen mesen a-building klem. Pini Karbi Anglong Autonomous Council along ba Karbi Anglong along ke college ke humvet. Labangso humvet adim aningkanvang nanglitum bang pharo pharo kecharli aphan nangtum extension ahem kim asonte. Pini ladak lo kecharli atum daksi chihungji. Pini ha angtan kedam nang. Pi apotlo, dak ning kepho phelo. Si non tame Karbi Anglong ke private school nangkedo ajoine, private a-college nangkedo ajoine si dak ke education system ke nangkachingthur chot. Lake Karbi Anglong Autonomous Council keja Team Karbi Anglong atum charju silet ri lake. Nanglitum aklong pen chimatha chilang-un. Nanglitum keklem ke lang-et non. Pining nanglitum ko-an ma keklem, hor adukan pen nangli school ahem pangbar lote school ahem ke ihum ta nangtum kim abang ave. Seta anuttin a-EM tame hor adukan ke hum 10, hum 5, hum 6 nanglitum akimi kakhuli do. Kalilo pute Diphu nangpaklang nai pute netum along along dam. Adukan, hor adukan akimi amangho arjapsi nangpaklang. Inut ta EM nang pinap pinapdik netum keklem netum aphan nangkejong thap pu. Nangputha tito, nangputha netum nangpaklang lang. School hem konatlo nangtum a-building kimi kekim Karbi Anglong aphan kamatha.